Dzień dobry, dzisiaj ze mną Ewa Mackiewicz, dyrektor Fundacji na Rzecz Ochrony Dóbr Kultury i znajdujemy się w Pałacu w Żuchowie, właśnie remontowanym. Czy możemy chwilkę porozmawiać na temat pałacu i jego losów? Jak najbardziej. Bardzo się cieszę, że pałac jest przedmiotem zainteresowania po raz kolejny. Pałac w Żuchowie jest własnością państwa Zofii i Janusza Gładyszów już od 2010 roku. Wtedy też powstała fundacja właśnie założona przez panią Zofię Gładysz, która ma na celu renowację pałacu w Żuchowie. Natomiast z początku to konieczne były prace związane z projektami, z przygotowaniem całej dokumentacji, a takie faktyczne prace już remontowe rozpoczęły się w 2015 roku. Pierwszym elementem była wymiana konstrukcji dachu, wymiana kopuły wieży wraz z pokryciem dachowym, a także zostały przebudowane wnętrza pałacowe, ponieważ okres, kiedy funkcjonował tutaj Dom Dziecka, spowodował, że duże pomieszczenia zostały przebudowane w znacznie mniejsze po to, żeby inne funkcje pełnić, a w tej chwili jest przywrócony dawny układ pomieszczeń. Prace remontowe zintensyfikowały się w 2018 roku i od tego czasu w okresie 2,5 roku można obserwować bardzo daleko idące zmiany, ponieważ zostały wyremontowane, odtworzone, odnowione dwie elewacje pałacu. Trzecia jest odrestaurowana częściowo. Również pokryto 3 strony dachówką miedzianą, a także wykonano okna właśnie w części dachowej. Naszym najnowszym działaniem jest montaż stolarki okiennej do całego budynku i to działanie udało nam się zrealizować dzięki dofinansowaniu z Ministerstwa Kultury właśnie w 2020 roku, czyli to jest taka ostatnia rzecz, która została tutaj przygotowana. Rok 2020 był rokiem intensywnej pracy. Udało nam się wstawić okna do całego budynku, a także przeprowadzić kolejny fragment renowacji elewacji. W bieżącym roku, w 2021, chcielibyśmy zakończyć właśnie prace związane z elewacją, czyli byłby budynek już wykończony, jeśli chodzi o kwestie zewnętrzne. Natomiast planujemy także rozpocząć działania tutaj już wewnątrz budynku z jego wykończeniem, adaptacją na cele właśnie kulturalne, naukowe. Poza tym planujemy także działania związane z parkiem, z jego uporządkowaniem oraz udostępnieniem dla mieszkańców. Kwestia remontu obiektów zabytkowych zawsze musi być konsultowana z wojewódzkim konserwatorem zabytków bądź też miejskim konserwatorem, jeśli w danym mieście jest taka instytucja. Generalnie przed rozpoczęciem wszystkich działań należy złożyć wniosek do wojewódzkiego konserwatora zabytków z projekt tych prac, które mają być przeprowadzone, który jest weryfikowany pod względem merytorycznym i wtedy służby wydają odpowiednią decyzję i na podstawie tej decyzji można dopiero prowadzić pracę. Mamy tutaj kilka historii, które krążą o pałacu jako takie plotki z przeszłości, historie, legendy. Natomiast część z nich udało nam się już potwierdzić, ale zostały jeszcze do wyjaśnienia pewne pogłoski,
być może uda się nam dotrzeć do źródeł. Jednym z takich potwierdzonych faktów jest pogłoska, jakoby syn właścicieli pałacu w 1921 roku strzelał z wieży do powstańców, którzy z Rybnika maszerowali w stronę Raciborza. I to jest właśnie ta pogłoska, którą udało nam się potwierdzić, ponieważ badania archiwalne wykazały, że rzeczywiście powstańcy natrafili w Żuchowie na ostrzał niemiecki. Doprowadziło to do ofiar śmiertelnych po stronie powstańców. Jakby dalszym ciągiem tej pogłoski jest fakt, iż syn właścicieli uciekał przed powstańcami podziemnym przejściem. No i to jest ta część historii, która jeszcze nie jest potwierdzona, jest to ta tajemnica, którą jeszcze pałac skrywa, ponieważ na razie tego podziemnego przejścia nie udało nam się odnaleźć. Jeśli chodzi o badanie historii pałacu, to przede wszystkim tutaj mamy źródła historyczne, które znajdują się w archiwach, głównie w archiwum w Raciborzu, ale także byliśmy w archiwum w Opolu. Niestety pandemia utrudniła nam w tym roku prowadzenie dalszych badań, bo wybieramy się jeszcze do archiwum we Wrocławiu, a być może także archiwa niemieckie będziemy w jakiś tam sposób przeglądać. Drugim kierunkiem, który był podjęty, no to wywiady z mieszkańcami. Także mamy tutaj sporo relacji świadków historii tego miejsca, szczególnie tej historii takiej najnowszej, związanej z okresem, kiedy funkcjonował tutaj Dom Dziecka, ponieważ organizowaliśmy jako fundacja spotkanie dawnych pracowników i wychowanków i z tego również uzyskaliśmy dużo ciekawego materiału. Również mieszkańcy Żuchowa tutaj przedstawili nam różne historie, takie własne, rodzinne, które w jakiś tam sposób się wiążą z pałacem. Może niekoniecznie bezpośrednio, ale też dają nam pewien obraz tego, jakie były dzieje tego miejsca. Od 2018 roku fundacja rozpoczęła działalność kulturalną, która spotkała się z bardzo przyjaznym przyjęciem, jeśli chodzi tutaj o społeczność lokalną. Mieszkańcy Żuchowa włączyli się w organizowane przez nas wydarzenia, zarówno jako widzowie, ale także jako osoby, które biorą czynny udział w przygotowywaniu tych wydarzeń. Takim najbardziej spektakularnym przedsięwzięciem, które udało nam się zrealizować właśnie wspólnie z mieszkańcami, jest spektakl interaktywny, który dotyczył historii pałacu. Była to o tyle ciekawa inicjatywa, że publiczność nie siedziała w jednym miejscu, a podążała za przewodniczką, która prowadząc widzów przez kolejne pomieszczenia pałacu, opowiadała historię, a w każdym z tych pomieszczeń rozgrywała się scena z dziejów właśnie pałacu. Także zwiedzający czy widzowie rozpoczęli od ploteczek przekazywanych przez służącą. Potem brali udział w pogrzebie pierwszego właściciela, ślubie właścicielki z drugim mężem, a także w wydarzeniach, które miały miejsce później, właśnie w okresie, kiedy przed wojną powstała tutaj Szkoła Gospodarstwa Domowego dla dziewcząt, obóz dla kobiet w czasie II wojny światowej, a także współczesne wydarzenia powojenne związane z Domem Dziecka, a także pierwszym prywatnym właścicielem, który kupił ten pałac i podobno przyleciał tutaj helikopterem z walizką pieniędzy. W zeszłym roku fundacja nawiązała współpracę z Uniwersytetem Śląskim i już mamy na koncie pierwsze działania, które wspólnie rozpoczęliśmy właśnie w styczniu tego roku.
Z terenu parku startował balon wypełniony sprzętem do pomiaru jakości powietrza, także jest to pierwszy z takich lotów badawczych, które tutaj w tym regionie będą prowadzone przez Uniwersytet. ULKA, czyli Uniwersyteckie Laboratorium Kontroli Atmosfery, tak się to dokładnie nazywa. Prawdopodobnie kilkakrotnie będzie w ciągu roku startowała z naszego terenu bądź tutaj z okolicy właśnie, żeby robić pomiary jakości powietrza w tej części województwa. Przede wszystkim należy bardzo dobrze się zastanowić, czy ma się wystarczająco dużo determinacji do tego, ponieważ ratowanie zabytków nie jest kwestią prostą. Trzeba przede wszystkim rozumieć takie obiekty, trzeba mieć do nich serce, ponieważ to są obiekty, do których w które nie można bardzo ingerować, po to, żeby one zostały jak najbardziej autentyczne. Tutaj w przypadku Pałacu w Żuchowie mamy do czynienia z obiektem, który został bardzo mocno przekształcony, jeśli chodzi o wnętrze i w zasadzie nie pozostało nic z pierwotnego wystroju, więc mamy tutaj znaczną dowolność. Natomiast jeśli chodzi o elewacje zewnętrzne, staramy się, aby przywrócić temu właśnie jak najbardziej pierwotny wygląd. Także osoba, która chce się podjąć renowacji obiektu zabytkowego, musi mieć na względzie to, żeby jak najwierniej odtworzyć właśnie tą substancję oryginalną, żeby nie wprowadzać przekształceń, które sprawią, że ten obiekt straci swój charakter. Oczywiście również należy się liczyć z tymi wszystkimi utrudnieniami w pewnym stopniu związanymi z procedurami, natomiast nie jest to coś, co bardzo mocno utrudnia pracę. Jednakże są to pewne ograniczenia, które trzeba po prostu przyjąć, jeżeli chce się w sposób prawidłowy dokonać renowacji zabytku. Renesans śląskiej kultury myślę, że nie odbywa się tylko i wyłącznie poprzez renowację obiektów zabytkowych. Obserwujemy duży wzrost popularności zarówno języka śląskiego, również tych tradycji dawnych związanych ze Śląskiem, obrzędowości. Natomiast co bardzo cieszy, to fakt, iż coraz więcej osób zwraca uwagę na wartość śląskiej architektury, zarówno tej mieszkalnej, rezydencjonalnej, ale także architektury przemysłowej, która w wielu wypadkach jest bardzo wartościowa i w dużej mierze nadaje charakter naszemu regionowi. Natomiast jeśli chodzi o takie obiekty rezydencjonalne typu właśnie pałacyki, dworki, cieszy fakt, iż coraz więcej z nich powraca do życia, pełni nowe funkcje, ponieważ są to obiekty, które czasami bardzo mocno określają i definiują krajobraz tych mniejszych miejscowości, szczególnie jeśli one znajdują się właśnie w jakichś wsiach czy na obrzeżach większych miast. Największym przedsięwzięciem, które planujemy odnośnie 2021 roku w kwestii działań kulturalnych jest zorganizowanie obchodów dotyczących 100. rocznicy III Powstania. Mamy tutaj właśnie historię strzałów, które padły w nocy z 2 na 3 maja z pałacu w stronę powstańców. Mamy ślady po kulach, które znaleźliśmy podczas renowacji jednej z elewacji, które też potwierdzają nam właśnie historię walk powstańczych tutaj. Chcielibyśmy w związku z tym uwydatnić, jak ważnym rokiem był ten 1921 właśnie tutaj dla tego miejsca.
W ramach obchodów planujemy szereg wydarzeń kulturalnych, które realizowane będą od wiosny do jesieni w parku, a także w pałacu. Bardzo dziękuję za uwagę i zapraszam do odwiedzenia Pałacu w Żuchowie. Do zobaczenia.